UDA sababu nilimuona Nyanturago kwa mkutano ya UDA na uliulizia kura kwa UPA. Ee, nilikuwa UPA nkabuchi kura. You cannot be stagnant and eh, politics changes each and every time. Motebie bono iga igo ngosupport Kenya kwanza. I'm not talking about the party. I'm only talking at the current government. Broad based. Eh, broad based. Igo onde broad based, eyio era broad based eyio yonsi, nonye UPA nabo oranyenyore ero because onye Ru- onye Raila ore ore broad based, abanto bonsi ba Azimio bare broad based. Onyigwete? Nekende nare goteba, I'm happy that Mheshimiwa Atandi He has spoken very well ng'a nkorigia ere obochumbe bwa Kitutu Chache North naende namosabere amaya from the word go namosabera naende mpaka ekero nakora ogosaba. Yes. Naende otebire iga akobori korwa eh, omorengo o Matiang'i. I want to confirm abanto baminto ng'a as by now ntareka 2027 I'm supporting the current government. Naende nabo eranyarekane nchi kobori chikura with that current government gochi kori kerogo kende ndari kerogo gioka ntari na obo president na obo women rep ebinde bionsi am eligible to contest nonyigwete naende tiga ntebie abanto baminto iga banto mbabasa kwebisa ase matiang'i ng'a batagete banyore ekerogo am advising my brother here Wa- inche nairete Aye, oni ere bweka omonyene. Eh, oni bweka omonyene Yeah, yeah. Number two inche na I can confirm abanto baminto aa naende na abande mbaro bairete bo Naboreti chikura na independent nkaira. Onye ndiyo abanto bare korigereria eparty tanga tinkoreti ki? Ting'ireti. Iga it is just a time abanto bakorigereria ng'a what type of the leader we want in that particular posi position. Igo na abanto mwensi pi more gusii baria mogosupport omweshimiwa Fred Matiang'i timwebisa ng'a mokagere mogochi konyora more kerogo nkeiyo mogochi konyora. Onye abagusii bagoakera onye abagusii bagochi goakera Matiang'i bachi komoakera Hassan Ndibicho igoro aria Naende inse agwo banto bagochuchu bagochu mpaka nonya na abande mbarabwo bagochi gocha chipati chie chingoko. Are you seeing that? Iga abanto mwebache to motige. And that's one thing ntagete na konyora nebire nacha goteba igoro ya amasikani. I'm extremely happy na omochumba o Kitutu Chache South okorokwa.